Hello friends, ong tesa hai na hai phung kaham ke ang tabuk short video rok pai rekha tinini bagoi ke norok nai tongdi choya kare ani short video te long video blog video rok no kai tini tesa ang norok bai malai ja sapka kai ang ko koita baje tong nai di tabuk 7:29 mane phung kesangon ang video itu pun kampayo kai salor ko video kenya ni time sabgala kamone bagoi kai tini gangke belen satang tungja sabka angkai tesa ang bor rogot hang samnan rok ma tesa angkai hai no hai phunok sabon o nai i kolom thamai ka kolom ping ka angkai short video khaimani bagoi hingkai tini tesa bor thang samnan rok nang phunok saban o kichap mecha jeman mani try to khainai norok ni bagoi daily video tunani bagoi mane blog video short to daily nore nai but blog video bang daily nore nai try kai nungo jeman sakki chamicha phano kai jodi voice rok phon omni sing thang mano gap rong mano romdi ekdom tap bung thang do mane daily videos na mane kai belai no tap content create kenen belai no tap tamni bagai mane free ngan bagai time rok kuroi rok thango kai amuni bagai ang daily blog video di maya phonok mano tamni bagai blog video banang nam kang kita time nango kai tabo ke ang iko khwai ni kaisa office sok paisa kam nangoi kita phai mani norok ke bu khwai ni borok ngoi tongang kai mo office no norok siniwa no haya sa khayo ang to ke ang tabo poro kam rok pai akonoi kifin lai ko mo ke ang ajugo kisa tong mani naising tong mani ke ang tabo kai remote hang tongo mane office o hapnani bago ingka office hapman video to khaiklak narona opnoglak ingkai tabo ingke ang samung rok paya kone ko ongkhoroi tongo mo ingkai dut ala sakawang thangmani ingka ang tabon ke ongkhoroi tongo ta angka ta final ang tabon dugana sobaika mane ko kisa painani bago naina lichini khoyo tini busuk borok kori tungmani bagoi tabo kisa res kai tongra kha ang dukano haboi mane ko jetoi to ingkai tabo ke hotni bata moisong ni bagoi ko norok nukhana wahan by alo angkai mono thaske sapoloi na harka angkai tabuk ang ikon nokna no first time moi golai tongo angkai yang angkai ko tabuk kai second time to call na to sabka angkai moni pore angkai ang putiri nai moi no angkai all that monto doing khatam eko tabuk angkai bodero ko hipai kha complete tabuk kai ko to goi tongoi ko nai di horo ko risak finally tabuk mai channel baga asuk lai khai ko mai rok yang ke mai ko mo ke kasar ning ke monai yang ke pacoi yang tema so tonggo monai tini no tini berenya fakta ke tini video ro no pai lai sina